Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, lamsogo. Bubagra no chini para o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no chini kami o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra. Ayo longthu. Tini puila chini phaijak iro media rokno ani bwkha bai hamjakma yapharo. Tini iro phai manjajak Purbo Takkatolsi ni Torwaja Para, 27 constitution ni, Purbo Mohoripur Buratoli ni wngwi ang tini prarthi hisabe iro phai manjajak. Tei chini iro khoroknwi leader tongo. Borok age BJP tei IPFT khlaijak. O BJP IPFT no yakarwi ebong bo tini Jubo Morcha ni president hisabe tongmani, bo tini Bubagrani kokno khwnagwi, Bubagrano lamsogwi tini Tipra Motha joining rok phaiha, borokno chwng lamsogo. Tini bini loge loge koita family? 60 family, prai 300 ta vote tini chwng bai baksa phaijak. Chwng tini Bubagrano borok lamsogwi, tini Bubagrani je Greater Tipraland je demand no borok bai kha bai khuk bai lamsogwi borok tini chwng bai baksa pal phaijak. La ang borokno koini muchungo jate Bubagrani loge chwng jodi thansa wngla chini Tipra Motha jodi thansa wngla chwng Greater Tipraland daktino mannai. Aswkno hambai. Tini phungni simi je camping khai tongmani bwswk rokno Tipra Mothano hamjagwi bwswk rok lukurok phai tong? Tini jora twi kwbangma lukurok phai tongkha. Tinini salo chwng prai 500 ta vote, prai 500 ta vote tini Tipra Motha joining wngkha. Haikheno hambai je mo tini Nitto Ruwaja Para, mo kaisa belai khai backward kami, hwnkhe durgom elaka, hwnkhe o kami o phai bo chwng nukha je Bubagrani je choba o borok bo logi rinani bagwi tini je aswksa kwbangma borok siklarok o kamini bura burisirok je phaiwi je oro manjak phaikha, Bubagrani kok pirmano khwnana hinwi phaikha. Omo baino chwng khatungo, obo baino chwng kha kwchang mano je thinangni chwng mwthangjaknani hano phirok manani chobao o Nitto Ruwaja kamini bororok bo Bubagrani logi tongo hinwi chwng tini khai swrai swrai khai borokno chwng nukha. Tamni hinba tini oro kunu family kwrwi kha je family tini o chini pandao phaiya. Omono chwng khatungo tebo je oro tini Jubo Morcha, BJP Jubo Morcha ni je president tei IPFT ni ojamarok o kamini jara netritto ri tongnai borok bo tini bongni party no yakarwi o Tipra Motha no kha phurjagwi borok o chwng kha khlaio bwskangni je choba je 6 tarik April o je nirbachon wngmani, o nirbachon o kamini bororok bebak no Bubagrano kha phurjagwi androso chinno o vote riwi borok kwplai khlainai hinwi swmai tangjak, ebong bwskangni 25 tarik o chini Bubagra je o Buratoli Mohoripur constituency o je phai tongo, aboni kok khnana bagwi bo, Bubagrani no nainani bagwi bo, kok khnana bagwi bo borok tiyar hinwi chwngno kok rikha, ebong borokni thanani phainani bo chini candidate jotono arrange khai rikha, ebong borok jotono kha kuphur bai Bubagrano lamjaknani bagwi tabuk nasinglai tongo. Hambai.